le soir entre, s'assied dans la pénombre rouge, dresse ses ailes d'ombre en la clarté qui bouge, et rêve. Il est notre hôte. Accueillons-les tous deux, et laissons librement l'essor vaporeux qui nous vient visiter, la porte large ouverte. Écoute, la forêt, non plus chantante et verte, mais rauque et ténébreuse autour de nous s'endort, pendant que de la mousse une amertume sort, âpre, qui vient griser d'un pénétrant breuvage nos sens très affinés de faune ou de sauvage. Senteur de sources fraîches et de menthe et de buis, monte comme à la bouche obscure d'un vieux puits. Senteur de l'infini, senteur de la nuit nue, dont la bleuâtre chair frissonne et se dilue, à la vitre où s'épand la vive floraison, des fantasques bouquets éclos par les tisons, calices crépitant aux sanglantes macules, fleurs dont chaque pistil s'étire et gesticule, jette ses épineux ajoncs sur les landiers, et restons genoux à genoux près du foyer. Du reflet emporpré de nos songes s'éclairent, nos cœurs avec les murs du logis solitaire, l'univers trop étroit a disparu pour nous. Nous ne sommes qu'un couple uni de ramiers doux, qui vivent inconnus par la forêt profonde, blottis l'un contre l'autre et livrés à l'instant, libérés de penser comme pense le monde. Rien autour de nous de gênant et d'humain, des bêtes seulement dont nous partageons l'âme, un cerf inamouré sous la lune qui brame, et peut-être, à travers la nuit s'épaississant, muet promenant des yeux phosphorescents, un loup. Par tout l'espace et la fruste nature, et le bois fraternel ouvrant son arche obscure, et la terre et le ciel et le vaste au-delà, qu'un dogme mensonger trop longtemps nous voilà. Loin des ineptes francs qu'ont accepté les hommes, soyons tout entiers enfin ce que nous sommes, dans le hutte sauvage avec son toit de jonc, percevons l'infini puisque nous nous aimons. Et laisse entrer le soir, qu'il s'asseye et protège, de ce clou et le lit près de la cendre tiède, où la flamme indécise en vacillant s'éteint. Serrés l'un contre l'autre et livrés à l'instant, au farouche désir, tel un fleuve à la rive, nous saurons deviner avec sa profondeur et son déchaînement l'étreinte primitive, et dans son abandon nous aimer comme on meurt.